Yn y ffilm yma, byddwn yn dangos i chi sut i fod yn arweinydd sy'n hwyliog, yn hapus ac yn hawdd siarad ag o yn ystod sesiwn. Fel bod plant yn teimlo'n ddiogel wrth roi ei barn a roi gwybod i chi beth hoffent ei wneud nesaf. Mae hon hefyd yn ffordd wych o fesur sut mae eich sesiwn yn mynd a gwneud yn siŵr bod pawb yn deall. Dwi'n meddwl mae'r perthynas da chi'n gallu creu hefo'r chwaraewyr yn masif, a mae hynna yn cyfrannu at sut mae'r chwaraewyr eisiau chwarae, sut mae teimlad nhw amdan y sesiwn. Os maen nhw efo teimlad cynnas gan yr hyfforddwyr pan maen nhw'n troi fyny i'r sesiwn, maen nhw am prynu fi a cael bach mwy o hwyl. A dyna'r rheswm pam da ni'n dod i chwarae rygbi, da ni eisiau cael hwyl yn yr achos cyntaf, a wedyn os da ni'n gallu curo gema, mae hynna'n yn bonus yn meddwl fi anyway. Be da ni gorau wneud i tacluso sut da ni'n chwarae gem ar hyn? Okay, pasio. Sut fath o passes da ni'n meddwl sy'n weithio? Simple. Iawn, so ydy trio taflu masif o mispass dros pen a pob yn simple pass. Na, be di simple pass? Passes byr, cyflym, exactly. Dwi'n meddwl gofyn cwestiynau yn ffordd rili da i wneud yn siŵr bod yn wedi'i'r hogia dal yn cymryd sylw i beth ydych chi'n siarad amdan. Dwi'n tueddu weithiau siarad, a ydych chi'n gallu weld yn llgada nhw bod sylw nhw'n mynd i llefydd eraill. So mae wneud yn siŵr ti'n dropio cwestiynau fiewn a bob hyn a hyn. Mae'r plant yn disgwyl hynna wedyn, so maen nhw'n gwybod maen nhw'n gorfod gwrando. Ond wedyn, pan ti'n rhoi y cyfle iddyn nhw ateb y cwestiwn, gorfod gwrando hefyd addyn nhw, a barn nhw, a be maen nhw'n meddwl. Simple passes, na ni? Lucky Mugs, go, play. Nice, all done. Good, Geth. Simple passes, na chdi, Geth. Mwy na lai, yr union peth oeddech chi'n neud yma, ond mae rhaid rhedeg efo'r pêl rwan. Sut fath o passes sy'n effeithiol yn gêm yma? Bach, pam... Pasio mlaen, ie. Hapus?